Сыт хъыбар, Зулчиф? Пщыхьэщхьэ сыхьэтибгъум нэсащ. Дэнэ мы Славик щыхэтыр иджыри къыздэсым? Ярэби, Фатӏимэ щхьэ щыӏэу пӏэрэ? Къэщӏэгъуейщ. Иужьрей зэманым мы щӏалэм ирегъэлей. Нтӏэ, дауэт узыхуейр? И жьэм зыри къыжьэдэбгъэкӏкъым, бырфэ жыбори жыхуиӏэу хъуар къыжьэхыбоупцӏэ, щыбгъэкӏащ, щыбгъэкӏащ! Уэ унэхъыфӏ, Зузэ? Махуэ къэс щхьэ ахъшэ епту щӏумыгъэкӏрэ, ы? Сэ абы ахъшэ зэрезмытыжрэ сщыгъупщэжат. Кхъыӏэ, уэ уи къуэ къуэ хъун? Уэ уи бын цӏыху хъун? Щӏызгъэикӏ! Алло, Фатӏимэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ дауэ фыщытхэ? Хъунущ, дэри дыхъарзынэу упсэу. Славик фи дежкӏэ ныӏумыхьауэ пӏэрэ, ныщӏэмыхьауэ пӏэрэ? А, гурыӏуэгъуэ, гурыӏуэгъуэ. Хъунщ-тӏэ, нэхулъэфӏ дыдэ Тхьэм фыкъригъэкӏ. Фӏыкӏэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Салам алейкум. Уалейкум салам, къеблагъэ. Дауэ фыщытхэ? Хъунущ, тӏури. Э, моуэ епсэлъ, Беслъэн. Модэ укӏасэу сытым укъытхуихьа, Беслъэн? Къэхъуа. Славик дэнэ щыӏэу пӏэрэ? Славик си егъэджакӏуэр уэракъэ, Беслъэн? Уей, Зулчиф, сэ сыздэегъэджакӏуэр школырам, унагъуэм щегъэджакӏуэр фэра? Ари пэжщ. Пэжу дэнэ щыӏэ фи щӏалэр? Школым нышэдибэ зэрыдгъакӏуэрэ... Къыщыкӏуэжым щыгъуэ си шыпхъу нэхъыщӏэм дей ӏухьащ. Нтӏэ, абыкӏэ ӏудгъэхьащ. Къыщыкӏуэжым щыгъуэ жывоӏэ ара? Ярэби, зыгуэр хэфщӏыкӏыу пӏэрэ фэитӏум? Нобэ махуэ ещанэ хъуауэ фи щӏалэр школым нызэрыӏумыхьам. Ар пцӏыщ. Дэ Славик зэи дыкъигъапцӏэркъым. Уэлэхьи мыпцӏы-тӏэ. Зулчиф, Зузэ, си псэм хуэдэхэ. Мы гъэ еджэгъуэр щыщӏидзэжым щыгъуэ дызэрызэгурыӏуар фщӏэжрэ? Дощӏэж. Сыт щӏэдмыщӏэжын, на? Нтӏэ гъэм къриубыдэу щэ къранэжмэ, школым къыщӏадзыжынущ сэри вжесӏатэкъэ? Атӏэ дэ дыбэлэрыгъкъым, дыбэлэрыгърэ сытми? Сыт-тӏэ иджы къэхъуар? Зыри къэхъуакъым, Зулчиф. Фи къуэр школым нызэрыкӏуэм нэхърэ нызэрымыкӏуэр нэхъыбэуращ. Тхьэм пэж. Дэ ар махуэ къэс ныдогъэкӏ школым. Сыт мыбы жыпӏэ исыр? Ныдывогъэкӏ, ауэ школым нэсыркъым. Атӏэ а жыхуэпӏэм школымрэ унэмрэ я зэхуаку хьэулейуэ дэтщ. Ара? Дэ апхуэдэ диӏэкъым. Славик хуэдэу псори щытарэт. Мыбыхэм ди къуэр жагъуэгъуу къыхахауэ зыгуэрхэр къыфӏащ, Зулчиф. Тхьэр согъэпэж, мис ар мыпэжмэ. Уэ ауэдэу фыщигугъэм щыгъуэ, школым фынакӏуэу а ӏуэхур щхьэ зэхэвмыгъэкӏарэ? Сэ солажьэ. Сэ унэ ӏуэхум схущӏигъэхьэркъым. Псори мэлажьэ. Псоми ӏуэху лей яӏэкъым. Запискэ дапщэрэ фи щӏалэм къестурэ къезгъэхьа? Фэитӏум ящыщу зы фыкъыхэкӏыу школым зэ фыныӏухьакъымэ. Сэ дапщэрэ си щхьэ къызощтэри мы фи унэм сыкъыӏухьа? Дапщэрэ сыкъэмыкӏуам фи унэбжэр гъэбыдауэ фӏэкӏ сыкърихьэлӏакъым. Ауэ аракъым сэ нобэ сыкъыщӏэкӏуар. Сэ нобэ сыкъыщӏэкӏуар нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэщ. Сыту пӏэрэ? Фи щӏалэр жыпым иӏэбэу тыкуэным щалъэгъуащ. Уэ, Беслъэн, мы жыпӏэ телъэджэлэжьэ ӏейр сыт? Мыр сыт мы жыпӏэр? Ар мыпэж! Дэ апхуэдэ къуэ диӏэкъым, жыпӏэр сыт? Зулчиф, Зузэ, Хьэуэ. сэ мыбы сыкъыщӏэкӏуэр. Фи ӏуэху фӏы нэхъыфӏу къасщтуращ, аращ сыкъыщӏэкӏуэр мыбы Хьэуэ, махуэ къэс. Беслъэн, сэ мы бжэм укъызэрыщӏыхьу къэсщӏащ дэ ди фӏыӏуэху лъэпкъ къозэрызомыхуэр. Дауикӏ, ди гуапэ къэпщӏыну укъэкӏуащ уэ. Атӏэ ди гуапэ къэпщӏыну ухуейм щӏэкӏи бжэм мо лъэныкъуэмкӏэ къыщыхуэщӏ, тӏасэ. Ау. Ар дауэ? Еуэ, еуэ, зыщӏегъэх! Уей зыщӏезгъэхын. Мобыкӏи бжэр къыщыхуэсщӏын. Ауэ фи щӏалэм зыгуэр къыфкӏэщӏищӏыхьу щытмэ, фигу сыкъэвгъэкӏыж фӏыкӏэ. Дэ ди къуэр доцӏыхуж. Кӏуэ, кӏуэ. Узыншэу. Узыншэу. Абы илъэгъуауэ плъагъурэ къыфӏищхэр? Зулчиф, мы си гур егъэлеяуэ мэгузавэ. Егъэлеяуэ. Си нэхъ ӏейщ. Мы Славик и ӏуэхум зыгуэр щымыӏэу пӏэрэ? Зулчиф, звонить щӏы милицэ. Алло, пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Хэт хъуну ар? А, Мэжид, Мэжид, салам алейкум. Мыдэ Зулчифщ ар. Нтӏэ, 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 нтӏэ. Мыдэ Мэжид, Славик и фӏыцӏагъэ зыгуэр. Сыхьэт ипэкӏэ унэ яхъунщӏэу яубыдащ.